Kama Solomoni na wale wanawake wawili. Biblia tupe hekima kama Solomoni na wale wanawake wawili. Biblia Huyu ni wangu, hapana, mtoto huyu ni wangu, hapana mtoto huyu ni wangu. hapana, mtoto huyu ni wangu. Sasa ni wanani? Hekima ya Bwana itagawanya mtoto mara mbili, kila mmoja achukue kwa uchungu. Mama mzazi akakana. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Emergoba engiya omwanche omorigereria o Ndizi TV naende nengaki engiya ngokwaregania chinsa ikomi amayia ekero ngochia gokomanyia ng'a narari aya aatekire akorekanire ase orogongo rwaito rwa Gusii na Kenya engima. Oinyore rero ne chitariki ikomi na ibere omotienyi o ikomi na kabere omwakano oyio bwe chilifu ibere na merongo ebere na oyomo. Rero ne rituko rinene Kenya yanyara koba kegochengera rituko riokonyora obosibore omwaka gose korwa enyore obosibore bono emiaka yaetire na emiaka emerongo etano na isano na isato gose 58 korwa Kenya tonyora obosibore. Igo bono ntaete obe nainche goika omoerio korende nabo ogotobwatia goetera ase ensemo ya Facebook buna Ndizi TV News, Twitter otonyore buna at Ndizi TV News na YouTube tonyore buna Ndizi TV News. Nigo ngokwaregania bene, inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, ase tokoyachaka korwa ase ecounty ya Nairobi ase egetii kia Uhuru Gardens ase omorai bwense Uhuru Kenyatta ara omoyega bwogochengera Kenya korwa enyora obosibore. Gati y'abarai baikerana aroro nomokonyi oye Doctor William Ruto, omorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga, Abaspika be chinyomba ibere Justin Muturi na oria omwabo Ken Lusaka, omogavana bw'ecounty ya Nairobi omosubati Anne Kananu, Omo Chief Justice bw'ense yaito ya Kenya omosubati Martha Koome, abawaziri ao ao na abagavana korwa chinsemo ao ao, na abanto bonsi mbaikerana aase omoyega oyio. Tiga torore ng'a naki amaregani arenge naende naki omorai bw'ense aika aase egetii kia Uhuru Gardens, boigo nabarai ao ao abwo basanga rero aase omoyega oyio omoyega oyio ochengerwa rituko ria rero ase ecounty ya Nairobi. Your Excellency, united as a country, this celebration in these new grounds gives us as a nation the build and secure institutions of society. Your Excellency, as we focus into that future, our unity, ensuring that the institutions that we build will guarantee equal opportunity for all our citizens, and that patronage and who you know will not determine how you succeed in our country. Hapa sana sana na amenipatia mawaidha Mheshimiwa Raila Odinga, nasema asante sana. kwa yale ambayo umetusaidia kutenda. Naonekana hawa wazee wanataka uwaongeleshe, kuja uwasalimie jameni. Your Excellency, Rais wa Jamhuri wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, Mama wa Taifa ya Jamhuri ya Kenya Mama Ngina Kenyatta, Mama Margaret Kenyatta, Naibu wa Rais, viongozi wote wamefika hapa siku ya leo. Harambee! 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 Nimesema hayo kwa sababu yale ndio yalifanyika hapa miaka 58 iliyopita. Your Excellency, I have only two things that I want to tell Kenyans today. First way is true what you have said here about these grounds. But Kenyans must also know that this ground was not chosen for no reason. One, there was a motion in parliament, and I see the speakers here, then called Legico, about the site. Then there were three sites. One was along what was called Princess Elizabeth Highway. Ekero totigarete ase omoyega oyio omwancho omorigereria abamenyi korwa ase ekaunti ya Kisii nigo bono besokire na gokwanera igoro y'omoyega oyio okorekana rero ase egetii kia Uhuru Gardens ime omochie o Nairobi abwo ase abande babo batebire tibari neki bakwegokeria ase eng'encho obogima nigo bogenderete gokong'a ase orogongo rwa Gusii nonye Kenya engima. Abakenya gotwachandegete, mbaro abaito bachandegete bakanyora bakaba bagotorwanera igoro y'obosibore, buna omogaka Jomo Kenyatta, General China oyio oare oyo oitote.